Төрөөбүт төрүт тылбыт саха тылын күнүнэн. Олунньу ый 13 күнэ 1996 сыллаахтан Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн биллэриллибитэ. Бу күнү Нам улууһугар Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолата олус интэриэһинэйдик, тэрээһиннээхтик ыыттылар. Сарсыардаттан сахалыы таҥастаах үөрэнээччилэр, учууталлар оскуолаҕа баҕа санаалаах салама ыйааһыныттан уонна үгэһи тутуһан саха маанылаах аһынан алаадьыннан айах тутан, сахалыы төрүт дорҕоонунан кутуллан, илии-илииттэн ылсан, тоҥолохтон дугуйсан, Чороон сынньалаҥ киинин үлэһиттэрэ уонна Евсеева Татьяна Ивановна салайааччылаах Оһуохай түмсүүтэ буолан оһуохайынан саҕалаатылар. Бүгүҥҥү тэрээһин былаанын туһунан кылаастарынан кылаас чааһыгар учууталлар иһитиннэрии оҥордулар. Уруоктар быыстарыгар сынньалаҥ кэмигэр өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит маанылаах иһити оҕолор быыстапкалаан туруоран уонна көлүөнэттэн хаалбыт иһиттэрин билсиһиннэрдилэр, ис хоһоонун кэпсээтилэр. Илья Винокуров аатынан кыраайы үөрэтэр музей үлэһиттэрин көҕүлээһиннэринэн сахалыы оонньууларга ат сүүрдүүтүгэр, хаамыскаҕа, хабылыкка маастар-кылаас көрдөрдүлэр, күрэхтэһии тэрийэн оҕо, аймах үөрүүтэ улахан. Күн иккис аҥаарыгар таптыыбын төрөөбүт тылбын диэн бэһистэн сэттис кылаастар икки ардыларыгар хоһооннорго күрэх Уонна ахсыс, онус кылаастарга квест аҕыс тохтобуллаах оонньуу буолла. Түмүккэ өбүгэ аһа сахалыы төрүт аспытын быыстапкалаан түмүктээтилэр. Бу курдук сахабыт тыла сайдар суолга үктэнэригэр эркин курдук эрэнэр чаҕылхай ыччаттаах, кэскиллээҕи кэрэһэлиир, үйэлээҕи үксэтэр дьонноох-сэргэлээх эбиппит диэн үтүө түмүккэ кэлэбит. Саха тылын күнэ бэлиэтэммитэ наһаа үчүгэй. Биһи онно бу кэлэммит оһуохайга кытынныбыт. Оскуола оҕолоро бары сахалыы үчүгэйдик таҥныбыттар, көрүөххэ наһаа кэрэ, үчүгэй. Ити саха тыла биһи олохпутугар үчүгэйдик киирэн ити оҕолору саха тылыгар, саха үгэһигэр, оһуохайга үөрэтэрбит олус наадалаах. Онон инникитин даҕаны бу маннык тэрээһиннэр буолаллара олус үчүгэй, ону хайгыахха эрэ наада. Уонна бу биһиги сахалар бэйэбит саха буоларбытын төрүттэрбититтэн хаалан хаалбыт сахабыт оһуохайа сөргүтүллэн бу элбэх оһуохайдар буолан эрэллэр. Биһиэхэ холобура Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр дьигинэн бастаан оһуохай түмсүү тэриллибитэ биэс сыла буолла, быйыл алтыс сыла. А так буоллаҕына Татьяна Ивановна ааманай Хатыҥ Арыыга тэрийэн баран билигин оһуохай Нам улууһун оһуохай түмсүүтүн салайааччыта. Кини олус үчүгэйдик олох энергично үлэлии сылдьар, элбэх тэрээһиннэр буолаллар, араас улуустары улуустарга баран оһуохайы тэрийэн нэһилиэктэр билигин бары турунуллар, атын нэһилиэктэргэ наһаа көхтөөхтүк үчүгэйдик кытталлар. Уонна бу Нам улууһун оһуохай түмсүүтэ быйыл республика оһуохайын түмсүүтүгэр первый миэстэлээх үлэлээн буолла. Наһаа үчүгэй тэрээһиннэри ыыталлар. Бу оһуохай түмсүү Нам улууһун оһуохай түмсүүтүн чилиэннэрэ бары наһаа активнайдар. Даже концерт көрдөрөллөр барбыт сирдэригэр. Наһаа үчүгэйдик оһуохай этээччилэр бааллар. Үтүөлээх этээччилэр, үтүөлээх ханаччыттар диэн биһи эдэрдэри, ыччаттары, эр дьону бу оһуохайга тардарбыт наадалаах дии саныыбын. Биһи нэһилиэккэ эр дьоннор оччо кыттыһа иликтэр, ону биһиэхэ даҕаны киһи элбэх, эр дьоннор үчүгэйдик бу оһуохайга кэлэн кыттыахтарын наада. Биһи билигин нэһилиэгинэн бу Аппааныга, Балаҕаҥҥа сотору эмиэ оһуохай ыытыахтаахпыт, онно баһаалыста бары кэлэн активнай кыттыыны ыларгытыгар диэн. Онон да биһи үлэбит былаанын быһыытынан былырыын оскуолаҕа эмиэ ыйга иккилиитэ эҥин өссө почти неделя аайы кэлэммит оһуохайдары ыыппыппыт. Онно оһуохайдары таһааран оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр, сорох оҕолор даже кыра оҕолор били оһуохай диэн тылын билбэт дьоннор наһаа үчүгэй эбит оһуохайдыыр диэннэр кэпсэтэллэрин истээччибит. Онон оһуохайы билигин элбэхтик ыытан, эдэр оҕолору элбэхтик үөрэтэн, элбэхтик дьону тартахха бу оһуохайга биһиги төрүт үгэспит, төрүт үҥкүүбүт, төрүт ырыабыт эһиил олоҥхо дьылы буоларынан, уопсайынан сайдыа дии саныыбын. Мин бүгүн бу төрөөбүт төрүт тыл күнэ күнүн оскуолаҕа бэлиэтииллэригэр бэлиэтииллэринэн сибээстээн бу бүтүн нэһилиэгим дьонун төрөөбүт тыл күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу манна оскуолаҕа ити оһуохайтан саҕалаан билигин переменаларга оҕолору хаамыскаҕа уонна хабылыкка үөрэтээри ону көрдөрөөрү кэллим. Бэйэм кыра оҕо эрдэхпиттэн ити остуол оонньуутугар оонньуур этим. Уонна бу хаамыска киһи илиитэ имигэс буолар, тарбахтара уонна туох өй-санаа өттүнэн уонна доруобуйа чэгиэн-чэбдик буоларга ити остуол оонньуулара оҕолорго сүрдээх туоҕу өйү-санааны туһалаах буолар уопсайынан. Ол онон сибээстээн бу манна кэлбиччэ музейга үлэлиирбинэн ити музейга график оҥостон үөрэниэн баҕалаах оҕолору үөрэтиэхпин сөп диэн тылланным. Инньэ гынан туохтуох былырыҥҥаттан оттон саҕалаан туохтуубут үөрэтэбин оҕолору хаамыскаҕа хабылыкка. Онон быйыл эмиэ онтукпутун саҕалыахпыт диэн ити кэпсэтэн бардым. Дьэ мин бастакы өттүктэргэ кыттыһан тураммын эмиэ нэһилиэгим дьонун итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, кинилэргэ баҕарабын кытаанах доруобуйаны уонна мин бу оһуохайы саҕалаабытым бэһис сыла буолар быйыл. Тугун олоруохпунуй дии санааммын өбүгэлэрбит үгэстэрин дьоҥҥо тиэрдибит киһи диэммин баҕаран тураммын оһуохайы саҕалаабытым. Онтум чэ үлэлээбитим син түмүктэнэн эрэ ото түмүктэннэ республикаҕа бастаатыбыт. Онон кыттыбыт кыттар дьоннорбор туох да махталым улахан. Онон мин ыҥырабын оһуохайга кэлэн бүгүн бу оскуолаҕа кэлэммит оһуохайы тыл күнүнэн, саха тылын күнүнэн оскуола оҕолоро кыттыылаах оһуохайдаатыбыт. Наһаа үчүгэйдик барда. Онон оҕолорго уонна учууталларга бука барыларыгар махтанан тураммын инникитин даҕаны итинник эмиэ сайдыылаахтык, түмсүүлээхтик тэрийэллэригэр баҕарабын.